Txoj qub los tsis tso, txoj tshiab los tsis kho, txoj qub los tsis nrug, txoj tshiab los tsis mus, txoj qub los tsis ncua, txoj tshiab los tsis ua. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb lub neej Hmoob puas yog los li no? Hnub no lub ntuj nws pauv lawm. Thaum ub peb sib hu ces peb tso suab los hu, ib sab roob los qw, ib sab hav los hu kom hnov. Tiam sis hnub no peb siv lub xov tooj lawm puas yog? Thaum peb mus kev deb peb caij neeg, peb mus ko taw, peb caij luav, niaj hnub no peb caij tsheb caij nkoj, tsheb ya lawm na puas yog? Lub ntuj nws pauv lawm. Mas yog peb lub neej Hmoob no yuav kom caum cuag luag, peb yuav tsum pauv qee yam, txhab qee yam, tso qee yam. Peb ua li no puas tau? Txoj qub los peb siv, txoj tshiab los peb ntxiv, txoj qub los peb lawv, txoj tshiab los peb rhawv, txoj qub los peb tshua, txoj tshiab los peb ua. Ua kom peb lub neej thiaj xws luag, ua kom peb lub neej thiaj vam meej mus tom ntej. Yog peb tsis tso, peb tsis kho, peb tuav li no xwb ces kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov me tub me nyuam lawv yuav tsis mloog peb, lawv yuav tsis quav ntsej peb lawm. Txawm hnub no koj cem kawg nkaus, koj hais kawg nkaus, koj qhia kawg nkaus los cov me nyuam no mus kawm nrog mab nrog suav, kawm nrog Amelikas, kawm nrog lwm haiv neeg, ces luag paub tias o, peb qee yam peb Hmoob li txuj ci qee yam siv tsis tau lawm. Ces peb txawm hais npaum cas los peb cov me tub me nyuam yuav muab tso. Ua li no, peb yuav tsum pauv peb, kho peb, rhawv peb, txhab rau peb cov uas zoo lawm txhab kom ntxiv kom ntau tuaj thiab. Txhob muab kaw qhov rooj tias peb li yeej zoo tas tas li lauj, tsis pub pauv li, tsis pub kho li. Kwv tij neej tsa sawv daws, nej coj mus xav seb puas yog li no. Nej kaw qhov rooj ces peb cov me tub me nyuam lawv uas phaum tom qab lawv yuav kaw nkaus lawv lub qhov rooj ces lawv tsis quav ntsej ces tag peb tiav ces peb cov ntawd yuav ploj lawm. Mas hnub no kom peb coj mus xav. Kuv Thawj Tuam Xeem Lis, sawv daws nyob zoo.